Lagi bahas Aurora, Aloy dan Vicong ketiduran sampai ngorok. Ya karena tahun ini pun itu pun rencana gue sama almarhumah untuk ngeliat Aurora di tahun ini kan. Jadi ya udah ngorok dulu. Lapor sama mochi loh. Terus mas? Iya maksudnya tahun ini pun sebenarnya gue tidak terlalu suka karena gue tidak suka dingin. Aurora pecah nih aku nih. Itu nggak sengaja aku keluar udah nungguin sekitar 3 jam nggak ada. Bangsat anak temen. Gimana sih?